Questa attività è stata realizzata con il suo contributo della Regione Sardegna, in prentas 2022-2023, lei è regionali 22 del su 2018. Saluti a tutti, con noi torna a partire una edizione nuova de Saianna de su Tempus, su programma dedicato a sa geologia, a sa storia, a sa archeologia, ma pure a sa naturalezza e tutte le bellezze che vorrei agattai a in giro po' sa Sardegna. E su tressau tutto s'isola de Cavo e Bascio, finza a Cavo e Susu, passando po' sa zona de su centro. E su a contai tutta sa storia dell'isola partendo dall'arrivo dei suoi primi uomini in Sardegna, in su Paleolitico, fino a arrivare a su Mesuevo. Dunque, sigue su canale 79 con RTS Radio Televisione Sarda. Saluti a tutti, amigos e amigas, e benvenuti a una puntata nuova di un'edizione nuova di Saianna de su Tempus, un programma dedicato a sa storia, a sa archeologia, a sa geologia e a sa naturalezza de sa Sardegna. Sa Sardegna è una delle terre più antiche che ha gattato in tutta Europa, e questo è grazie ai fossili che hanno agattato pruschidotto in sa zona de Susurcisi e de Sigresienti, dunque in sa Sardegna de su Cavo e Giossu. In Gunisi hanno agattato fossili de trilobitas, che sono organismi che hanno vivido in Sardegna pensai 600 milioni di anni a oggi, quando vi era un'era geologica che da narausu oggi cambriano. La storia della Sardegna comincia però già 1 miliardo di anni a oggi e viene attaccata, pensai, in questo Golfo Mannu che oggi doiesti a intruso della Francia e della Spagna. Difatti in Sardegna ha gattato pure
arroghiceddus de verda chi dovuti pure in Ispireneus, proprio po' a regorai questa cappio che dov'era entro dessa Sardegna e del suo continente. 30 milioni di anni oggi comincia però a si distaccare a Pellapello a fare un viaggio dei 15 milioni di anni e si frimai a un esti in moi e stanai su centro del suo mare Mediterraneo. In su mentre comunque Eusubio che s'isola viaggia estetti a Bivia, uno scanto di anni oggi antiagattau in un luogo de Salighiera che dinanta Torre del Porticciolo is fossilisi di uno scanto di animali che antibivu 250 milioni di anni oggi e che dinanta Alierasaurus ronchi. Però noi siamo interessati più a conoscere la storia dei uomini in Sardegna e dunque quando è arrivato su primo uomini in Sisula nostra? Ne peso torrai a Goa de prusomancu 500.000 anni, quando doiesti su Paleolitico. Sapremo parti del su Paleolitico, quando somini viviada ancora in isgruttas, quando fiada bruschidottu cassatori, arregolidori e forse si pescatori pure. E proprio in sa zona de Sanglona, stanà in sa Sardegna de Cabessus, a parti centrali, i archeologi hanno agattau in su 1979 il primo repertus archeologicus che ha rilassato customini. Customini non fia da Homo sapiens, via da Somo che dinanta ai Delbergensis o Erectus europeus. Come te si arrivau in Sisula nostra? In questo tempo dove stettia una glaciazione che ha fatto abbassare sul livello del mare Mediterraneo, pensate, de più di 100 metri. Dunque, la terra che oggi funti isolata, come l'isola del Giglio, l'isola d'Elba, questa de Capraia, fianta attaccata a Tuscania. E sa distanza che dove era entro de questas isolas e dessa parte del suso dessa Gossica via proprio minima, cali con una rara vuru che somini poriera arrivare a pei. Dessa Gossica dunque esti l'ompiu in Sardegna ed in cui si sigiri sa storia dessa Sardegna. In sa parti centrali del Paleolitico, in su Paleolitico mesano, quando dotus Europa e Bivia del somini del Neanderthal, sa Sardegna pari di chi non tenne di vividorsi. E poi torrai a conoscere testimonius de sa presenza dei somini de peso avettai a sa parte finali del su Paleolitico e stanai in su Paleolitico superiore. In cui si tenesu prusu a repertus. Ante agattau a Inas de questo periodo in tottu sa prana de Ozzana, dunque sembra Bacia. Ma su giasso più importanti che spettano a questo periodo esti sa grutta Corbeddu de Uliana, seusu in Sabaddi dell'Anaitto, seusu dunque in su centro de Sisula e questa grutta vigara su nomini del su bandido Giovanni Salis Corbeddu, un bandido che abbive in Gunisi a Saccabu de Sottugentus e abbive insomma uno scanto de annus. Difatti si allassau a intrus dessa grutta proprio su nomini su. In su 1986 arriva in Sardegna un paleontologo che di Naranta professor Paul Sondar, che erano professori dell'Università di Utrecht in Olanda e esso via cicchendi a rastus de ossus de un animaleddu che vive in Sardegna a partire dall'epoca geologica finza a arrivare a sedati in Nuracesa e diventa segnalau proprio questa grutta, sa grutta Corbeddu. E quando ha cominciato a scavare a entro su, ha riagattato non scetti ossus de prolagus, ma pure di altri animali che vivono in Sardegna e su Paleolitico. Commenti su Megacero Scaziotti, che vi erano gerbu con iscorrus mannus umeda. Commenti su Cinotherium sardus, una specie de cani, che in questo periodo però non veniva ancora pesau, ma veniva da proprio gassau po sincivappa e sapezza, commenti po su Prolagus e po su Megaceros. Ma sa cosa più di importo è che i archeologi hanno agattau proprio a Inasa de Verda e in pruso hanno agattau pure i primus antigus arrastus de ossus de homini in Sardegna.
Antiagattau di fattisi un arrogu de barra, uno de sagonca e uno ossu de suddidu. E questo ossus apparteniente proprio a un uomini o prus hominis che antibivu in sa grutta prus o mancu 20.000 annus a oi. Questo materiali est di pertinenza però già è des homini sapiens che via arriva in Sardegna si pensarà proprio 20.000 annus a oi. Atrus rinvenimentos sporadicus sunt istetius fatus in atras partis de sa Sardegna, ma comunque cussu de sa grutta Gurbeddu abarrara su bru de importu. Poca bai, depos unai che a goa de su Paleoliticu, sa Sardegna siglia e si bivia in su Mesolitico, in sa parte mesana, est in un periodo che andara de 10.000 annus a oi a 6.000 annus a oi. E già su brus importanti, funt istetius sa scrovetta de duas tumbas, una de un omini, chi danti torrazzi reais archeologus Beniamino, de una tumba de una femmina, chi antizerreau Amanda, eseus in su comunu de Arbus. In Gunisi antiagattau dus carenas de una de omini e una de femmina chi funti stetius proprio accarragiaus de socra rubia e in prusu de nianta su corru de mari e stanai proprio una gocciula manna che un peranta puru come ti corru posonai. E poi altri elementos importanti funt istetius agattaus in sa grutta de su Garroppu, in sa frazione de Sirri, in su comunu de Carboni e dunque aseus in su Surcisi. Sa maioria de sa roccas chi teneus ancora in Sardegna si chistionant de un'isola che attento su fenomeno del vulcanesimo. Oi, certo, essendo uno territorio antico meda, chiaramente tutti i vulcanus si vunt studaus. Però mera roccas come ti gusta de granitu si contara de proprio su magma del su vulcano chi sesti a bello a risfriau proprio a sutta dessa terra. Poi gusto su granito esti una rocca aici tostata pure de traballai difatti insomma somini de Sant'Igorio in Sardegna. Certo, imparare questa verda puro, però preferire a trasperdas prusu lepias, commenti su basalto, chi è sempre di origine vulcanica, o satrachiti, un'altra verda di origine vulcanica, che però vunti sa risultau de su magma, de su vulcano, che esti invece sa risfriau proprio a forza e in un momento narausu dell'entesa. Ma sa verda sicuramente più importanti chi si contara de uno dei ultimi vulcanus che sa Sardegna attento è sa verda gropina che nanta pure ossidiana de su monte Arci. Ma de gusto andeus a chistionare meglio quando biesu proprio su Paleolitico in tutte le fasi de Singhizus finza a Saccabu. Iniziando su somini esunau sigidi a bivi in questa terra. Però quando via spaccendi su periodo del su Mesolitico, dunque manco de 6.000 annus a oi, bieus che sa gente che viviera via pagumeda, poiché oramai in Sardegna dovianta pagus animalis, unos cantus vianta estinguius, commenti su Megacerus, commenti su Cinoterum, via varrao scetti questo animaletto, che ho naraus Prolagus sardus Wagner, che è un roditore che va in parte della sua famiglia dei Lagomorphus, che dunque assimillara a una specie di gunillu. Su gunillu però arrivai mera tempo su in Sardegna. Poi teneus però un parente lontano che si vuole ribiri in Canada, in Russia, che di Nanta picca. Ecco, questo è proprio su fradili dei animali che viviata in Sardegna. Giusto così vai un'idea di come ti via da questo animaletto che comunque venia cassau e venia pappau. Difatti sì, in tutte le gruttas che sono state abitate in questo periodo agattaus proprio a rastus de prangius e de cenas de questi animali.
Però in su 6.000 annantisi de Cristo succede una cosa importante, meda, ma non scetti vostra Sardegna, prodotto su Mediterraneo. Questa comincia da su Neolitico, una vurria vera e propria che comincia a Precitrocio e in cui si penso che somini a Bellavelo e Tavari abbandonano i gruttasa o vivi già in svillaggi, dunque si comincia a abbandonare a Bellavelo sa vita nomadi, poi cominciai a freigare proprio i svillaggi con i barraccas. Dunque si passa da una vita nomadi a una vita invece stanziali, sedentaria, e in più i Tavari inventano proprio sa messaria e sa pastoria. Dunque biriga, uno scanto di animali, commenti manca i brevesi, i boisi, i sprocusu, podianta essi pesausu e podianta essi tentusu proprio entrusu del suo villaggio. E questa è una scrovetta che ha cambiato totalmente sul modo della vita dei uomini in su Mediterraneo e narausu pure in tutta l'Europa. E un'altra cosa importante è che già da 6.000 annantisi di Cristo somini cominciano a fare a inasa testus de argilla. Però bieuso appunto ita succede in Sardegna. In Sardegna già da 6.000 annantisi di Cristo, dunque si è a Singhizzu del suo Neolitico, che narausu Neolitico antico, somini arribara a Trumasa con canoasa, barcasa, vattasa dell'Inna, de truncus dell'Inna. Ed è un di beneri. Com'era probabilità di questa migrazione di arrivare proprio dei paesi bascos, che è un territorio che dove è intruso de Savranzia e della Spagna, accanto dei Pireneus. Poi è sceso questo. Poi in questo periodo pare che in questo luogo dove è una glaciazione, dunque i strumas de uomini e femminas ci cantano un luogo che sia più favorevole da una misura climatica, come in Sardegna, che non tenera glaciazioni, ci carano un luogo a onde dove punti a risorse, come in Subio Sossidiana o Saverdagrovina. E sa genetica oggi si narra una cosa importante. Che ai sardusu, a partire del suo Neolitico fino a oggi, hanno agguantau un codice genetico che è uguale a questo del suo Neolitico, codice che i genetisti e gli antropologi hanno nominato M26. Questo M26 si agatta in tutto il mondo oggi, scetti in Sardegna e in paesi bascos. Dunque questa è la prova che questi uomini si indignano di questo luogo. E più de uscire che questa lingua che è in urageso, che hanno pigliato chiaramente questo idioma dei preistoricos, è similare in meda a questa lingua basca, che è oggi l'unica lingua prendo-europea che si gestiona in Europa. E dunque su paleosardo è similare in meda a su basco. E ti ha fatto questo uomo quando è arrivato? Chiaramente a Chicago de vivi accanto a questa costa. Pensai che la città di De Castello, tutta l'area di Sant'Elia, del suo promontorio, e sti gusta che hanno studiato, prima, gli archeologi, già in Ottocento, e che hanno agattato forse la maggioria dei dati del suo Neolitico antico dedotto a Sardegna. Tutto questo promontorio, a un di oggi dove essi sa praia del Supoetto o Marina Piccola, è preno de gruttigeddas, ma pure, sapete, de domus de Gianas, che hanno tornato a pillu a Inasa del suo Neolitico antico. E quali vunti queste Inasa? Vunti puntas de vreccias, dell'ansias, fattas con Saverdagrovina, funti puru perdas portas d'eserci, cannacas fattas de cocciulas, ma pruschidotto
arrastus de testus de argidda chi vunti decoraus, affrorigiaus con sa decorazione cardiale. Cali è sa decorazione cardiale? Indiviga su nomini de su gardium, che esti su groju de una gocciula, che esti dentellata e che già 8000 anni aoi un peranta po' imprimi in sargidda ancora frisca, prima de si gotta in su vogu, e che alla sa questa decorazione particolari che però agattaus pensai in tutto su Mediterraneo. Mera volta se su portaus a pensare che su mari esti un limite, esti una lacana a intrus de sculturas dei popolus, nuda de brufrassu, poitta in quest'epoca, se su questionendi appunto de 8000 anni aoi, somini viaggiara mera po' mari, un perara in aisi, e pensai che forse si fia più facile meda si spostare po' mari chi invece po' terra, poitta non doi funta ancora is arrugas. E ducas gustomini de mari, de sa Sardigna, a sa Spagna, passando po' s'Africa e s'Italia, est un nomini chi con cambiara, non scetti mercisi, commenti sossidiana o mancai pezza o altro. Est un homini chi comunque si scambiara i produsi documenti cursus culturali. Dunque sa cultura cardiali è una cultura che non è scetti sarda, ma che poreus zerriare proprio europea, mediterranea. Vuti meda già su che anti donau a Inasa datus de questo periodo. Un altro luogo importante è Savonta, che è un giassu proprio accanto de uno staini che si agattara accanto de Terraba. Uno staini insomma che ancora oggi vive de sa gente, poeta doiesti proprio una bidda, sa bidda del marcedì, che vigherà su nomini de Sustani. Proprio a undi in modo iesti su museo de Sumari esulta is archeologus de opura pus gavainguni, quando avevamo ancora studenti universitari, e us agattau proprio datus a inas de su neolitico antico. Dunque sa pruschi dottu proprio a inas de sossidiana che di beniera de su montiarci che esti ingunisi accanto. Questa cultura, sa cultura cardiali, durarà in Sardegna prusomanco 2000 anni. Poi già a partire da su 4700 ainantisi de Cristo torraus a biri sa nascita de una cultura nova, cussa de Bonu Ighinu, che indiviga su nomini de una gresia che doiesti su comune de Mara. Questa cultura, che nau esti nascia prusomancus in su 4700 annus a primo de Cristo, esti una cultura che agoa in pagu tempus s'esti spainata in tutta sa Sardegna.
Una delle scrovettas più importanti a pizzus de sa cultura di Bonighinu è stata fatta in anno 1979, aonde proprio in Sustaini de Gravasa, in sa provincia di Aristanisi. Fiantavendi traballus, po' fai su canali scolmadori, chi deppiera bettiri s'acqua de Sustaini finza su mari, passendi po Sustaini de Mistras. E in questo toppo i sopragius anti agattau uno scanto de tumbasa, po precisioni vunta de genoi tumbasa, postasa una accanto de s'altra. Come ti vunta stetia fatta questa tumbasa? Sgavendi sa terra, ma questa tumbasa non fianta fonduta sa meda, arribanta pruso manco a 1,5 metri de fundidadi. E a intrusu, in ogni ipogeu, dove era su scheletro di un uomo o di una femmina in posizioni fetali. E stanno in questa posizione che è neusodottus, quando seuso ancora a intrusu de sabrenti de mammai. E in pizzus de Sagarena dove era sogra a rubia, con su minerali, chi fatto a pruini, chi denni su colori di arancioni, grogu o arrubiu, si poniera proprio in saveddi de personis, dei mortus, poi simboleggiai su sanguini, forse si s'adorrada a nasci, poiché questa tumbas de pianta rappresentare proprio sabrenti de sa dea mammai. E difatti is carenas teniant chi appoggianta a pizzus de verdas de arenaria teniant uno scanto de ainas chi oi zerriaso corredo funerario e funta pratus, prattigeddus, cocciulas, mannas, proprio accanto de Sagarena. E in prusu puru puntas, agus, fattus de ossu de animali. Ma sicuramente su oggetto, saina plus importanti che teniant in istumbas fiada proprio una statuedda de sa dea mammai. Fianta statueddas a tottu tundu, chi rappresentanta una femmina, dunque zibinti stittas, isnadias, coscias, chi funti mannas, poiché de pianta rappresentai sa femmina chi via graida e chi deppia torrai a fai nasci somini o sa femmina che vianta a intrusu de sa tumba. E questa statueddas funti a portas proprio beni traballadas. Sa più bella dieniri, per esempio, de sa tumba numero 386 proprio de questa necropoli che dinanta Cuccuru e Isarrius e chi oggi è proprio un'isoledda a intrusu de Sustaini de Gravasa. Usunau che questa statuedda è una delle più belle non scetti de sa Sardegna, ma forse sì de tutta Europa. Rappresenterà una femmina con streccias, chi è proprio raffinata meda, e pare strano pensare che più di 7.000 anni oggi somini già fadiada statuas che gusta. E statueddas da saporesi biri oggi a intrusu del suo museo archeologico de Gravasa e questo archeologico de Castello, che è uno dei più importanti de dotto sa Sardegna. Accabada sa cultura de Bonighinu, plus manco in su 4200 ainantis de Cristo, comincia invece un'altra cultura, questa de Santu Ciriaco, che vi su nome proprio denunciato chi anta agattau a intrusu su territorio de Terrarba. Ma pure sa cultura de Santu Ciriaco da gattasu spainata in tutta sa Sardegna. E da questo momento esabiri somini cominciata a fare il primo domus de Janas. Dessa misura geologica, sa Sardegna è una delle terras più interessanti e più affascinanti di tutta Europa.
Depesi sciri che is fossilis prus antigus dus agattaus proprio in Sardigna, in sa parte de Giosso, in sa regione chi naraus i Gresienti e Surcisi. In Gunisi già de s'Ottugentus, personaggius studiosu commenti Alberto Ferrero della Marmora, iant agattau e studiau totu cussus trilobitas chi oi agattaus esponidus in i museus geologicus de sa Sardigna. Questo organismo, pensai, abbiviu prusu de 500 milioni de annus a oi, in questo periodo geologico che di naraus cambriano, poi tabigera su nomini de sa Cambria, che è un'area de Inghilterra, che naraus teniris proprio fossilis de sa Sardigna. Ma non tenesu scetti animalisi, puru prantas, commenti gusta, saverci chi est una dei prantas prus antigas de tutto il mondo, chi viviri ancora. In Sardigna, in sa bidda de Seulo, sesu in Bravagia, tenesu proprio una mina de gravoni, già sfruttare a partire del Ottugentus, a undi due punti arrogos proprio de carboni fossili con is improntas, is arrastus de custa matta. Però de pesonai che sa maggioria des fossilis che agattaus in s'isula funti fossilis marinus. E stanai proprio cocciulas de animalis, de molluscus che antibivio, dunque sa sutta de sumari e che agoa appunto si funti furriasu in perda. Pensai che sa maggioria de su graccari che agattasu in Sardigna già scetti sa città di De Casteddu, che tenidi deci montisi, questo deci montisi funti vatus pruschidottu de carcari fossiliferu. A entro su per gattai proprio cocciulas de cardium, de pecten, de glicimeris, mancai proprio in i monumentus de Casteddu, commenti sadurri de Sulefanti, sadurri de Santu Francau, Castiendi beni vor subiri proprio custus arrastus chi indieniti però de su periodo de su Miocene, che sti in un vago prus accanta, noso, questionasu de 30 milioni di anni a oi, finzas a 5 milioni di anni a oi. Però poi doi esti tutto sa parte proprio de esprimu mammiferus, che antibiviu in s'isula. Pensai che a due punti, uno scanto de giassus, importanti, non scetti a livello regionale ma proprio internazionali, come il gusto de Fiume Santo in Porto Torres, sesu in sa Sardigna de Cavessusu, proprio accanto de sa fabbrica de Senicam, uno scanto de appassionato de studiosus già in annus 90 iant agattau uno scanto de ossus. E che li fianta questi animali? Anti fatto uno sgavo proprio intrus de sa fabbrica e anti agattau pensai fossilis di animali come giraffas, coccodrillus, tostoinos, ursus, ienas e pure una animali particolari, su questionendi de sa mantrinica, una des primus mantrinicas che dinanta de maniera scientifica Oreopithecus bamboli. Oreopithecus che volinai mantrinica dei montis, un omini di origine rega, e bamboli poeta esprimu fossilis dusiant agattaus in Ottugentus su Monti Bambolio in Toscana, intrus proprio de minas de gravoni fossili. Tutto gustus funti animalis che oi fanti parte de una fauna che è attesumera de sa Sardigna da gattasu conai in Africa. Poi pesaveri in su corso dei millennius sa fauna de s'isula esti cambiara de maniera definitiva finza s'arribai ai di nostas.
di mellus tottu sa fauna, es animalis duncas chi antibivio in Sardigna e su Pleistocene stannai a primu de s'arribu de s'omini, se subenius in su barcu chi dinanta Nur Archeopark a intrusu de su giassu de Seleni in su comunu de Lanusei. A Palamias abbiesi proprio due figuras a mannaria naturali de is animalis più importanti che antibivio in Sardegna a partire da Prusomanco 5 milioni di anni a oggi fino a arrivare proprio all'arrivo primario dei somini, dunque a 400.000 anni. A mano diretta biesi su Crevo, che in maniera scientifica di Naraus un megacero scazioti. A parri de is espertus su megacerus sardu teniera iscorrus mannus meda come ti gusto, però non fiera artumeda e de pesisciriga su gorru brumanno che antiagattao vinzas ai moi esti gussu chi doiesti esponnidu in su museo archeologico de Dattari, ma di enniri de uno dei stratus de sa gruta Gorbeddu chi eus numenau a primo, onde anteagattau puru is ossus de gusta animali su Cinotherium sardus. Questo è una specie de sciacallo o de gani, quando su gani ancora comuncas non fiat appesau de somini e du cassanta proprio po du papai. Po du papai poi ita eus agattau in sa grutta Corbeddu de Oliana proprio ossus chi teniant arrastus proprio fattus cun perda, dunque sicuramente du cassanta e du goenta sempre a intrus de sa grutta. Quest'animali e quest'altro santa estinghi prusommancu 10.000 anni a oggi, quando comincia su Mesolitico. E noi beneusu a s'altro animali, una specie di elefanti viticheddu, ma su nomini scientifico esti Mammutus lamarmorai, poi testi proprio un mammut, su mammut a bivio in parisi a somini, e su mammut sardu, che vigera su nomini lamarmorai, proprio può torrai grazie a uno dei massimus espertus della Sardegna antica in Sottocento, su chi vi era su generali a Marmora. Come ti può esibire non fia da Artumeda e questo era due sannas commenti is elefanti si commenti a mammut su chi teneuso in giro per Europa, però su mammut sardu si estingue a primo de s'arribu de somini. Quando antiagattau is arrastos, dus antiagattaus in Sottocentus in sa zona entrus de Gonnesa, quando funtavendi proprio una ferrovia poteva passare su treno per trasportare i minerali. In questo topo antiagattau is primus ossus che poi non funti allogati in Sardegna ma in su museo paleontologico de Basilea in Svizzera. Uno dei giassus paleontologicus più importanti di Sardegna è questo che antegattau in anni 90 accanto proprio dessa fabbrica de Senichem a Porto Torres. In cui si pensai antegattau ossus de giraffas, de ursus, de ienas e in prusu pensai puru su scheletro de una mantrinica che dinanta Oreopithecus bamboli, che è importante, voi testettia una dei primi mantrinica andai a due spesi, dunque va arrivati proprio de sagarena, de adelantamento, dessa evoluzione umana. Un altro giasso importante è gussu de su monte tutta vista in Orosei, dunque sasesu in sa baronia, onde moi doiesti sa gava, una gava de Graccari, e in cui si antiagattau altros ossus importanti. Uno dei più importanti si pensa sempre de una mantrinica che a bivio sicuramente finzas a sedade in Uragesa, ma non proprio in Sardegna, in sa parte de Cavo Susu de Safrica, ancora doiesti in sostrinto de Gibilterra, e si sa macaca maioris. Pensai che da teneuso rappresentare a vuru in dunu brunzitto de edadi nuragesa.
Dunque, come ti esibiu is animali che antibiviu a prima e in parisi con somini de sa Sardigna prontiga, funti medasa, ma ancora non funti arribasu is animali che anta portai in su Neoliticu e che ancora oggi s'agattant e pesausu, come i bosi, sprocusu e brevesi e altri animali che fanno parte proprio de sa furria neolitica. In questa puntata, dunque, è fatto un viaggio lungo meta, lungo proprio milioni di anni, partendo dal periodo cambriano, dunque, bruso manco 500 milioni di anni e arrivando fino alle fasi iniziali del Neolitico, con la cultura cardiale, questa di Bonighino e questa di Santo Ciriaco. Eusubio, che esistette, su primo arrivo dei somini in Sardegna, come è arrivato, i tasari lassau. E in questa prossima puntata, non si da perdere, poiché è a questionare di un periodo importante in meta per questa storia della Sardegna. È a questionare dell'ultima parte del Neolitico con la cultura del santo miali di Ozieri, onde la Sardegna cresce di maniera economica e culturale e cominciano a fare i domus de Gianas, come chi biesi a Palasa e chi agattasi già in tutta la Sardegna. Dunque non perdesi la prossima puntata de Saianna de Sudempusu, a Sibirimellusu e buona seguidura de Meri a Tottusu. Questa attività è stata realizzata con il contributo della Regione Sardegna, in prentas 2022-2023, lei è regionali 22 del 2018.